tiap malam kita kayak suka Nina boboin dari suara-suara rumahnya Pak Wendy. Nina Bobo? Iya. Nina Bobo gitu? Suara, wah cepet banget ini nih. Enggak bang, lagi ngilangin nguap aja begini. Takut kena gocap ya? Takut kena gocap, aduh. Abang rasa nggak sih? Iya sih emang. Bukan apa-apa ya, abang sih udah ngelaporin hal ini ke RT tapi belum ditindak juga. Malah sekarang udah malam bang. Iya. Udah mau maghrib. Ada bau-bau apa lagi? Iya. Iya. Bang. Yaudah abang tegur sekarang ya. Waduh, abang- Daripada bikin bini abang jadi kagak betah di sini. Kurang asem juga nih orang. Bang, lupa. Apa? Ini karena udah jadi tembok nih pintunya yang ono. Oh, bercanda aja nih.